Oh, mots. Tous les mots, blanc, vert, bleu, jaune, rouge, noir, du gouffre et de la cime, tous les mots semblables et contraires. Unissez-vous en frères de la primitive famille de la phrase originelle. Mesdames, Messieurs, je sollicite par-dessus tout la généreuse collaboration de votre indulgence. Non pour mes protagonistes et les récitants, mais pour moi-même, pour le poète, dont puisse l'effort ne pas déplaire à votre sage esprit. Nous commençons ce soir, et nous ne sommes pas des professionnels. Tous ensemble, nous nous réfugions devant vous sous ce nom collectif, bonne volonté. J'habite en quelque sorte la légende. Une légende où s'évertuent tous les hommes. Entendons-nous bien, tous les hommes que je suis. N'ai-je pas naguère défini le poète? L'entière humanité dans un seul homme. Je suis l'impératrice de l'univers et mon page est le ver de terre. La dame à la faux. Une tour! Magnus. Ouvre sans retard! La vieille! J'ai besoin d'un copieux sommeil. Tu l'auras tôt ou tard. Le vendredi 18 novembre 1910, à 14h, Saint-Paul Roux est à la Comédie Française pour lire lui-même, pendant plus de 5 heures, La Dame à la faux. Résultat de cette séance de lecture. La commission, dirigée par Jules Claretti, administrateur de la Comédie Française, n'a négligé aucune des qualités de l'œuvre. Elle a rendu hommage au talent du poète. Mais elle a jugé réalisable à la scène ce poème dramatique dont pas un beau vers ne lui a échappé. Ne te crois pas quelqu'un, ni quelque chose. Qu'il te suffise de te croire l'univers entier. Rien de plus, rien de moins. Suprême humilité, n'étant rien, d'être tout. Le désir. La hideur de ces hommes tenant lieu d'épouvante. L'un, bossu, l'autre, pied beau, celui-ci, des yeux pourris, celui-là, un chancre aux lèvres, tel autre aux allures de bouc, et tel autre de squelette. Noël, Noël, salut à l'idéal et réelle beauté, dompteuse de la mort, briseuse des ténèbres, qui suspend sur les yeux émerveillés des êtres le soleil magnifique de la liberté. Eh bien, ce théâtre, les magnifiques le réaliseront. C'est pourquoi Paris rebâtit en tes flancs le théâtre d'Athènes, car voici venir les Éschyles futurs. Voici grandir les Sophocles nouveaux. Surtout, ne dites pas « c'était bon dans le temps » par pitié. Ne dormez pas sur cette rose et pensez à la guerre possible des Orphées, dont chaque jour en crucifie l'espoir.